Zaj niag zaj ob no lauj. Nrau tsw swb no. Rab niag daj daj no mas tsis hais lawm, keej tshaj plaws lawm. Rab niag daj daj no. Muaj ceem tshaj plaws na. Rab daj tshee ntua ntas li lawm. Ua, txawj nqa tshaj rab daj daj no. Npub tias koj ces to tom na, loj no ib tes saud. Rab niag daj no txawj nqa tshaj plaws. No lawm, txawj nqa tshaj. Ncaws muaj ceem tshaj. Cov kub ntse lawm rub tus peb yog kub npuab tsis rub na. Yog chob lawm khiav, chob lawm thiaj khiav. Rab no muaj zoo tshaj. Ui, rab niag daj no muaj zog tshaj. Rab niag daj no muaj zog kawg tsis kam swb. Muaj zog tshaj plaws. Ub, rab daj no tsis dog dig. Tshee ntua ntag li. Zog tshaj. Sib no ntag. Sib no ntag.